Igotoko chake mese ya mangana majense ya muyabona marugoba kuruwase Kaunti ya Kisii na soko mulekera mangana yoko bwato ko Bursary umuroboli bono gendrete okolekana chinsemo aona bangeni go bagendrete ko gokera umuroboli jo Gavana we Kaunti ya Kisii Simba Arati ni gate birebuna abantu bonsi ane kurwa chinkachite kwenyara go chakera bana chintakana no baraba tangani konyara ko bwato kirwa chibese chomaiga yogo sioli kwa bene kumuroboli jo Arati ni gate bireo serikali ya Kaunti ya Kisii ni go ya bwato kire milioni 3 echo chigokonya somurobeli obwogosira mangana ngite chisemi anase Kaunti ya Kisii chinga kecho gukona kurwa sensemo ya ichuni Arati boygo ni government abuna ni gomurobeli bo chikomentwa shiringi chinde milioni beraso mwakogocha elibono chibe shiringi milioni 5 asate bomuna nse yobora ibwa na chikone kibuna ngo ikare shiringi milioni 10 kilo mwaka anaso kanyaragosira mangana ngite chisemi imeye Kaunti ya Kisii asekile ward ya chikonyora chibesicho bali mutanyora ndi mule bakiekura nkumekinde sure bali bakonyona ndi toko naye ekere tamwe yani umwako enarwe milioni 3 umwako ugocha ne milioni 5 ngokoraki ukorwa ati ekere kro mondras maja toke system im umwako ugocha ulio tanyorte round nere ras maigwe na yorati bwa ekere bintebi nebya bito 20 kera nitege wiki myaka 5 by the time to kole myaka 5 na ikino ne milioni 10 ewon at least kero montanyoro omwana akoreki asoma epare to korosi embrayatu tigatorosi abana amonge breta akoreki tatwe igo ndaite basabe boli mumboyo egento gyoka gyatigaira obole mesi botigarete no motu abana baitu